Ministru Komérsiu Indústria hateten governu iha polítika atu valoriza no dezenvolve tais iha rai-laran. Antes ne'e, iha semana kotuk selebrasaun Loron Tais, soru tais na'in sira preokupa, tanba to'o agora governu seidauk iha polítika atu define loloos folin tais, tanba ne'e folin tais kontinua tun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, soru tais ne'e liuhusi prosesu naruk, no ho sira-nia koñesimentu mak bele prodús tais ida, nune'e presiza iha duni valór ekonómiku, nune'e bele motiva atu prodús nafatin tais, no apresiasaun ida ba soru tais na'in sira. Produtu tais ne'e, ne'e tenke iha duni nia valór ekonómiku. Tanba iha valór ekonómiku ne'e maka, hanesan ita ne'ebé mak sosa na'in ne'e mós tenke apresia ba valór ekonómiku. Karik sira fa'an ho kualidade ne'ebé maka di'ak, com certeza nia presu mós karun uitoan. Balun bele to'o tan 100 dólares, 100 dólares ka 50 dólares. Sira be natoon-natoon entre 5 to'o 10 dólares ne'e. Ne'ebé ita nafatin enkoraja ita-nia inan-feton soru na'in sira-ne'e para kontinua prodús. I ha'u hanoin governu mós iha polítika di'ak ida para atu kontinua nafatin fó serteza ba dezenvolvimentu tais iha ita-nia nasaun ne'e. Daudaun ne'e folin tais iha merkadu, tais mane folin dolar 50, no tais feto dolar 30. Ekipa kobertura, GMN.